Deneme uçuşları yaptığı sırada Kemerburgaz'daki ormanlık alanda uçamaz halde bulunan Puhu, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Veteriner Hizmetleri Müdürlüğü'nün gerçekleştirdiği tedavi sonrası yeniden özgürlüğüne kavuştu. Alo 153'e bildirilen ihbar sonucu harekete geçen müdürlük personeli, bakımı için yavru Puhu'yu Cebeci Sahipsiz Hayvan Geçici Bakım Evi'ne getirdi. Diyare tespit ettik. Bunu da paraziter bir enfeksiyona bağladık. Bu enfeksiyona bağlı tedavimiz sürmektedir. Veteriner hekim Mesut Zirek, nadir görülen Puhu'nun özellikleri hakkında bilgi verdi. Puhu dediğim gibi baykuşun alt familyasından bir kuş türü. Bunlar daha ziyade yamaçlarda, ormanlık alanlarda yaşıyor. Muhtemelen bizim yabanımız uçma denemeleri yapan yaklaşık 2-3 aylık bir kuş. Çünkü bunlar 52 günden sonra ufak ufak uçuş denemeleri yapan kuş türleri. Yaban ismi verilen Puhu, gerçekleşen tedavi sonucunda gerekli beslenmesi de yapıldıktan sonra doğal yaşam alanına bırakıldı.